Jika mesin cucimu seperti video yang sebelumnya ini, mari simak video ini sampai selesai. Oke, yang saya bahas kali ini adalah mesin cuci front loading atau bukaan depan ya. Jika Anda memiliki masalah seperti video di awal tadi, itu ada beberapa pertanyaan yang harus Anda jawab dulu. Yang pertama adalah apakah Anda itu membeli mesin cuci baru atau bekas. Terus yang kedua, itu berapa lama Anda menggunakan mesin cuci tersebut. Terus yang ketiga, keluhannya sudah berapa lama. Dan yang terakhir adalah apakah sebelumnya sudah pindah tempat. Kalau misalkan tadi di rumah yang satu terus pindah ke rumah yang satunya, atau dari satu tempat misalkan dari kamar mandi mau ditempatkan di ruang tamu misalkan seperti itu. Terus jika Anda membeli mesin cuci baru dan baru saja dipakai langsung bergetar seperti itu, coba cek di bagian belakang mesin cuci Anda. Nah, bagian belakang itu ada 4 buah baut, itu namanya baut transit. Itu digunakan, memang digunakan untuk meredam guncangan pada saat distribusi di lapangan, misalkan dari toko pindah ke mobil terus pindah ke rumah Anda. Di jalan itu kan pasti ada guncangan, itu nanti ada baut yang namanya baut transit seperti itu. Nah, solusinya itu coba baut transit yang keempat, baut transit itu dilepas semuanya itu, terus nanti ditutup dengan tutup yang sudah disediakan. Biasanya kalau mesin cuci baru itu sudah disediakan penutup untuk bekas baut transit tersebut. Jika Anda menggunakan mesin cuci ini sudah lama dan baru saja memindahkan dari satu tempat ke tempat yang lainnya, yang tadi saya ceritakan dari kamar satu ke kamar yang lainnya, lalu terjadi guncangan, itu biasanya terjadi karena penempatan tempatnya itu kurang stabil. Artinya tinggi rendah kaki itu harus rata soalnya. Itu cara mengatasinya adalah yang pertama, masukkan beberapa anduk 4 atau 6 lah kayak gitu. Terus habis itu masukkan ke mesin cucinya ya. Habis itu hidupkan mesin cucinya. Terus habis itu tekan tombol rinse atau spin. Nah, itu jangan lupa pastikan untuk memilih spin yang paling tinggi dengan kecepatan yang paling tinggi. Terus jika sudah kan getar, oke, sudah getar, terus nanti ditekan pas di pojokan. Kan mesin cuci itu kan ada 4 sudut. Nah, itu ditekan salah satu sudutnya. Kalau misalkan ditekan ada di salah satu sudutnya itu kok getarannya berhenti, berarti disitulah di bawah kakinya itu harus disetel ulang. Disetelnya tinggal muter aja yang kaki yang di bawah. Itu nanti di setel tinggi rendahnya kayak gitu. Dan yang selanjutnya adalah silahkan cek kondisi lantai masing-masing. Saya tidak merekomendasikan untuk menggunakan keramik yang licin ya. Itu saya rekomendasikan tetap menggunakan keramik kamar mandi yang kasar dan bertekstur. Mesin cuci itu tidak mudah tergelincir pas getaran gitu, tidak mudah tergelincir. Jika memang beberapa hal di atas sudah dilakukan namun tetap terjadi getaran, itu berarti unit Anda yang rusak. Nah, kalau unit Anda rusak itu biasanya ada beberapa macam yang harus diganti. Yang pertama adalah lakernya atau bearingnya itu sudah aus. Yang kedua itu asnya itu sudah aus. Dan yang ketiga adalah suspensi atau pernya itu sudah bermasalah seperti itu. Biasanya 3 spare part itu yang harus diganti. Dan silahkan kalau misalkan bisa bongkar sendiri, silahkan bongkar sendiri, itu nanti dipasang sendiri itu bisa. Terus kalau misalkan Anda repot dan nggak mau dan lagi sibuk dan sebagainya, nggak bisa servis sendiri, silahkan bawa ke tukang servis terdekat. Oke, sekian tips dari saya. Silahkan subscribe untuk mendapatkan update tentang video saya. Dan